iyaro paddoangengnge kasitongenna haddese'na tu Nabitta, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Tellu agaga yillau. Tellumpuleng sitongenna, tapi dua gaga yillau. Tellumpuleng. "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban." Puang, tatambaiyangnga barakka okko ilalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban. "Wa ballighna Ramadan." Puang, tapadapirika uleng Ramalang. Nasaba mega tu tau mate, banyak ulama-ulama kita tu mengatakan banyak orang meninggal itu di bulan-bulan Sya'ban. Iya, malomo, malomo-lomo tu amateangenna tauwe di bulan Sya'ban. Jadi millau doangi supaya napadapiriki Puang Allah Ta'ala uleng Ramalang. Makanya kita berdoa itu, "Wa ballighna Ramadan." Tapadapirika Puang uleng Ramalang. Kemudian, sebelum yattamai uleng Ramalang, nasaba iyako ketetapan hisab, mappuasani tu tanggala 1, ko ketetapan hisab, perhitungan. Niga pake perhitungan? Muhammadiyah. Jadi aja takkeda Muhammadiyah yaccuri, sebenarnya tidak. Itu ketetapan hisab. Jadi ka dua mi. Ru'yatul hilal dengan hisab. Yako makkedai ru'yatul hilal berarti mita uleng secara kasat mata. Iyako makkedai hisab, nahitummi jumellana. Iyako makkedai ru'yatul hilal, iyaro ulengnge de nayulle mita mata ataupun menggunakan alat secara istilahnya iyaro mata kasat, narekko de na 4 derajat la yase. Iyopo Muhammadiyah, namo ciddimi daraja, tamatoni. Makkiro. Jadi aja takkeda, magi je nengka berbeda na pada-pada maneng mo Korang siba haddesa nakatenni, cocok ni. Ciddi mabbila yang penting tamai ciddi daraja, tamani standar bulan terlihat. Bettuanganna terlihat, engkani, cuma demi panitai mata. Nasaba engkana ciddi, ciddi daraja, tapi iyaro pakko mei ita, depa napita. Karena masih di bawah garis ufuk, kega pi nawedding pita, 4 pi daraja la yase. Nah, seluruh dunia, ise Malaysia, Singapura, napake mana standar 4 derajat ke atas. Muhammadiyah tomi itu menggunakan metode hitungan yang satu tetap masuk. Makkiro. Jadi itu Muhammadiyah 30 taung, nisseng maneng metoni makkeda, tanggala seko matu napuasa te, tanggala seko naleppa e. Karena itu menggunakan hitungan itu. Nah, ya aja tasalah paham, kan? Karena mudah-mudahan, tapi kita tidak bisa nukan. Kemungkinan besar berbeda dalam penetapan puasa, tapi nulle bersamaan mui malleppe. Besar kemungkinan itu, tapi depa ditetapkan nasaba kita menunggu hasil sidang isbat. Jadi kemungkinan tu engka mappuasa pemerintah menetapkan itu kemungkinan. Tapi tetap kita menunggu kemungkinan tanggal 1, hari Ahad. Tanggal 2, tanggal 2, hari Ahad ya. Jadi kemungkinan. Karena ada beberapa itu yang saya anukan, informasi yang saya dapat, tapi belum. Jadi itajabani harus sidang isbat ya. Kemudian, engka to gaga perlu sampaikan yang paling pokok ya. Setemanna aja nana iya riappangewangi awal Ramadangnge, iya paling pokok alewe ipassadia. Alewe ipassadia untuk mattamaiwi uleng Ramalang. Nasaba engka haddese'na Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadan faqad haramul jasadi 'alan niran." Jadi nigi-nigi tau mario marennu rigau engkana tama uleng Ramalang. Bettuangenna, iyaro uleng Ramalang mario marennu iko natamaiwi. Karena itu adalah tamu. Jadi iyaro uleng Ramalang sitongenna tamu, tamu kita. Iya ko engka tamu melo pole bolae, aga ipigau? Nomoro siddi paccingi bolae. Nomoro dua iyaro sappareie itolaiwi. Ipacci-paccingi tole iyaro sappareie toli pakewe itolaiwi. Iyaro gordengnge isessai. Laipel i bolae. Itu ko engka tamu melo pole. Jaji termasuk sitongenna memuliakan Ramadan itu, iya ko melo ittama Ramalang ipacci-paccingi bolata. Appelki, ero pojo-pojo ilega-lega manengi. Nasaba nanti di Ramadan itu akan turun malaikat. Termasuk lao bolae. Tattambai tu malaeka ko ramalangi. Jadi aja na jolo na iyaro makkadaga ribuka matu imoni piero. Gitu. Bolata jolo tapacci-paccingi. Serri-serringi, iyaro sedde bolata tapacci-paccingi roppona. Serri-serri ko sedde bola bersihkan sebagai tanda kegembiraan menjamu Ramadan. Pada mui je tu idi ko engka acara ko 17 Agustus mappenre umbul-umbul to, menyambut pada-pada mui iyaro. Menyambut. Jadi isambui Ramadan bola jolo yang aja jo nalewe. Matu pinalokko lewe. Jadi bola ipel. Ya ko meki macece pala, cece pala ta, de na marigaga sebagai tanda kegembiraan. Jadi ekspresi. Ya to? Jadi ekspresi kegembiraan. Kemudian weddingi melli sali seppa baru aga? Alleliki sali seppa baru. Makkeda weka melli sali seppa baru. Aja mone masoli e. Aja mone ya ta terpai juta. Iya, iya moro sali seppa, sali seppa. Sempo-sempo e. Iya. Usahakan iko melliki sali sappa. Aja na iya mabbalo-baloi mana je. Ya warna putih, agak-agak bersih. Jadi matanrangi rita kong kecerepana. Ah, makkeda, oh, macerepe mesessa iya. Jadi pakai, engka kamma aga tau kasi malasa-lasa ulu lo masigi e, naita si warnana do to maddupa-dupa. Natattamba lasa ulunna. Itu. Jadi, tapi de to gaga aturan anu ero. Cuma istilahnya dalam berpakaian itu juga memang kita ada adab dalam berpakaian. Istilahnya jangan terlalu mencolok. Iya ko kui agamae wita na dimakruhkan pakai cella merah. Yang merah itu yang tidak ada campuran warnanya. Itu makruh hukumnya digunakan. Katu tau massulara cella, mabbaju cella, de sisa gaga, de sisa gaga warna lianna sigaru, cella mamessang, merah membara, itu dimakruhkan. Iya. Kemudian, onna bola to, pacci-paccingi. Yang kedua, alewe. Ah, tamani, iyana pokok e. Kang onna bola. Yang kedua, alewe. Nasaba yasengnge je mario, alewe tu mario. Tania iyaro ba bola yonro iya. Jaji kang onna sapre iye makanja ki gantiwi, kang kamu tu sapre ta mega rupanna. Lega jolo, ni tolai. Gordengnge isessa gi atau yaga gi. Alewe assempajang sunna toba ki jolo. Ah, sempajang sunna toba ki. Makanja ladde matu. Matu di waktu tahajud menjelang subuh. Otoki sebelumna engka to, sebelum massempajangi aga mandi sunna taubat. Iya kapa jarang nabahas tau e. Dio sunna toba ki. Tette siaga bangsa na tette, tette 2, tette 3. Iye, de to nanu tette 3, tette 3 makanja subuh. Setengana 3, setengana 4, pa tette 4 mo liwa subuh e, memo tette 5 nappa tama subuh. Jadi, otoki makanja tu koto dio tengah benni. Saya, tapi ini anu ya, ini di tarekat. Ko tarekat. Makkeda iya ko melo ko magampang itarima paddoangemmu, mudah tembus, otoki tengah benni, dio. Paccingi alewe dengan niat membersihkan diri untuk menghadap kepada Allah. Ipaccingi alewe untuk mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko maddio sunna taubatki. Mandi sunna taubat. Purai matu iyaro, alaki ajjenneki sukku, nappa malaki korang nibaca. De'to namega. Namo bangsa silampami dua lampa, nappaki massempajang. Massempajang sunna toba, nappa massempajang sunna hajja, nappa millau dong. Iya. Itu mudah diijabah. Iya nengka tau maraji-rajingi tarima paddoangenna, tasuro lakukan itu. Jadi moto tengah benni, tette-tette 3 ra, tette-tette 3, tette 4, paling lambat jam 4. Dio sunna toba ki. Makkeda pekko carana dio sunna toba? Makkuye. Ajjenneki jolo, pada ko to melo massempajang. Jenneki, sukku jenne. Jaji aja na ciceng mi sikku e, ciceng, ciceng majjulu mata de, passukku jenneta. Bisa lima ki, bisa lima ki, aka lima mo ki, aka tellu. Oh, ipatamai wae inge e ciceng. Nappa to majjulu mata, ipaggenna maneng, yang ketellu ipasukku-sukku maneng. Limae kiri kanan ketellu. Ulue e mitu siba doccili e ciceng, de nakketellu tu. Pak mega to tu tau. De nakketellu tu ko ciceng mi sappuru ya tulu ni pasiala doccili e. Ah, iya. Jadi ciceng lah. Jadi de nakketellu ya tu. Iya mitu ajewe bisai pasukku-sukkui. Nasaba engka tu riwayat rampe. Makkada nanigi-nigi tau majjenne napassukkui. Kan engka tau majjenne de nasukku, ciceng manemmi. Majjulu mata cicemmi. Maderri to akka ciceng majjulu mata, katellu ko limanna. Pokokna na sigaru-garu mo. De, passukku-sukku manengngi. Makkada ko riwayat, nanigi-nigi tau passukku-sukku i jenne'na, maka dosana iyaro labe'e sibawa iya napigau, purae napigau e, napaccingi manengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi iyatu jenne'e pallegga dosa tu. Iya, pallegga dosa. Jadi oto ki ronna makkada meki dio to, meki cemme, jangan mandi telanjang. Jadi makkunrai upaseng memanni, jangan mandi telanjang. Usahakan inengka basahan, kain basahan ipake. Namo ki laleng WC we. Apa onronna sisenna tu setangnge ko tu laleng WC we. Iya. Nengka je tu setangnge lala-lala matanna mitai-taiki. Iya, makanya kata makkada, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khabais." Setang aroane sibawa setang makkunrai. Itu. Jaji dena aroane, Bang, namo makkunrai nengka ko tilala na maega ko tilala WC ko to tama. Iyanatu nakkeda Nabitta, bagi perempuan memang jangan. Kemudian jin itu kan bersetubuh dengan orang yang mandi. Iyanatu ampai akkeloreng, kan tu biasa tau maderri mattampu, na tedde tampuna. Amega makkokkoe. Kayak itu biasa makkedai mallajangi, de nallajang, setan mememmi. Jin memang nasaba dia bersetubuh. Iyanatu ampai de nawedding to dio mangolokko wae massolo'e. Di makkunraie. Biasa ko ki salo'e dio to, mengalirkan air. Massolo ka wae, mangolokku ro wae massolo'e. Itu juga bahaya. Karena jin itu di atas air, makanya dia bersetubuh. Mattampu itu anak jin. Ko jaji ni matu, ka jin ni de napita, maka dia te mallajang. Jaji memang toni. Karena itu dari manusia juga. Iyanatu nancaji turu salo. Itu nakkeda mancaji turu salo. Iya mato iya tu. Cuma nappai tammi alena makkeda makkuye. Coba maniru, iya ipaja iya tu. Iya. Iya mega makkokko to. De napahang i tauwe ro. Maitta na iya tu pa engka biawa, engka mancaji banyak. Tania turu salo bawang, engka biawa aga. Iya, ke riwayat itu di Khalifah Umar itu, naccuri lai dara'na, napanippiangi alena koro paddara'e, makkeda, "Iya anakmu maneng ka de mualaka?" Makkeda, "De aje gaga maje nengka anakku na olokolo mi." Sisenneng kai maccio lao bolana, menre ko bolana, nalapor ko Khalifah Umar, kemudian Umar itu maru'yah. Langsung tedde, makkeda, "Jin memang tomi." Iyana mega tau napakabiling-piling makkokkoe. Iya. Apalagi di media sosial menre ni, kan iya tama-tamangnge. Na maka gampang setangnge tamo ko tu mappanenna, makkeda iya memang. Itu, ini penting saya sampaikan ini. Ini sudah dari dulu. Nah, iyanatu ampai Nabitta, nappagguruangeng tu, na maladde nappasengeng. Ketika wanita mandi, usahakan pakai kain basah. Aja lalo tapagguru ero anakta, anak dara ero, anak-anak gadis itu. Iya. Kemudian, puraki onna majjenne sukku, taboloni aleta, takkaleta sebelah kanan, nappa sebelah kiri, nappa sininna. Ah, pada saat kita menyiram tubuh, koni pokoknya sange mandi toba. Iya ku iboloi watakkalewe, ipangoloni alewe lao ri Puang Allah Ta'ala, seakan-akan iyaro wae iboloe, abbolorengnge ko ulue, Puang Allah Ta'ala dioki, seakan-akan. Jadi makanja ro kuitutu-tutu i matae nappa ipenedding-neddingi seakan-akan Allah menyiramkan. Kemudian di saat itu laodani, Puang, sininna dosa-dosa engka ri watakkaleku, Puang, taleggarengnga pappada iya wae massolo no pole ri watakkaleku. Jadi sambil baca itu. Jadi ibolo iyaro sambil toli, itoli anu kang iyaro. Namoje tu engka lasatta. Ko maderri engka lasatta, tapake tu iyaro. Iya ko to dio iya tu tillaui, e Puang, taleggarengnga iya lasae engka ri watakkaleku pada siaccureng iya wae upake dio he. Tilawi, mandi itu dengan doa. Itu. Jadi tilawi iyaro. Aja ni ganro subbawa mabbala. Iya. Dio pada mi bukkangnge. Itu. Jadi itu ina tidi sellengnge. Sininna ijamae paddoangeng maneng. Iya. Jaji namo iyaro dio, iya je tu kanja'na wenni-wenniki dio sunna toba. Wenni-wenniki, iyana mangaribi. Meki dio areweng, dio sunna toba ni. Setiap nasaba siesso je tu dosae, maka je tu ega dosae. Iyanaro dio sunna taubat. Ah, makomiro carana, de to gaga tu perlakuan khusus na makkeda idoangi wae, de to gaga. Makkeda iya leppa bekkatoa nappa idoangi okkoro makkeda de, iyami ku ibolo i watakkalewe. Po sininna dosa-dosa engka ko ri watakkaleku talagareng, Puang. Yala si, seakan-akan Allah yang menyiram, iyana riaseng mandi sunna taubat. Makomi tu. Iya. Purani matu cemme mapaccing manenni ro alelewe. Ajjenne ni piamang. Ajjenne sukku.